Smit hafa greinst um allt land að Austurlandi undanskildum. Einungis einn af 13 sem greindust í gær var í sóttkví. Fríð er búið, segir yfirlögregluþjónn. Ótti greip um sig á meðal skagamanna þegar hópsýking greindist í síðustu viku öxökk bæjarstjórans. 600 bæjarbúar voru skimaði fyrir koronaveirunni í dag. Meir en 500.000 manna hefur greinst með COVID-19 í Suður-Afríku. Í Melbourne í Ástralíu hefur verið gripið til útgöngubanns. Reiðiríkir í Noregi og er skipafélag sakað að hafa leynt því að áhöfn væri smituð af veirunni. Samgönguráðherra segir að Bandaríkjamenn hafi ekki beitt hann neinum þrýstingi í málefnum Huawei og 5G. Koma þurfi í ljós hvort hann beiti heimild til að banna fjarskiptabúnað til dæmis frá Asíu. Miklir skógareldar geisa í Kaliforníuríki í Bandaríkjunum og þúsundir hafa þurft að flýja heimili sín. Þar hefur verið heitt og þurft í sumar og því er óttast að eldarnir verði enn skæðari. Gott kvöld, einungis einn af þeim 13 sem greindust með COVID-19 í gær var í sóttkví. Þórólfur Gunnarsson sóttvarnalæknir segir áhyggjuefni hve víða veiran hafi greinst. Yfirlögregluþjónn segir ástandi hafa versnað. Nú sé fríið búið og við þurfum að taka til aukinna varna. 13 innanlandssmit greindust í gær, beðið er eftir raðgreiningu til að greina uppruna þeirra. Tvö voru á Norðurlandi en hinn á höfuðborgarsvæðinu. Einungis einn var í sóttkví. Virk smit eru 72 í öllum landshlutum nema Austurlandi og 560 í sóttkví. Þetta kom fram í máli sóttvarnalæknis á upplýsingafundi almannavarna í dag. 2300 sýni voru tekin á landamærum í gær og ekkert virkt smit hefur greinst. Raðgreining hefur sýnt að tveir veirustofnar eru í gangi. Þórólfur segir að vel hafi tekist að ná utan um aðra hópsýkinguna. En hinn er ennþá á flugi og er að greinast víðsvegar landið. Og þannig að það er oft erfitt að tengja einstaklinga þar saman, þannig að við erum með dreifða sýkingu sem er ákveðið áhyggju efni út frá svona faraldsfræðilegu sjónarmiði. Þórólfur segir að búast megi við að sjá eitthvað fjölda smita á næstu dögum því það taki eina til tvær vikur að sjá hvaða árangri hertar sóttvarnar aðgerðir skili. Við förum að fá mikinn fjölda tilfella sem eru víða að og hafa ekki tengsl sín á milli og ef við erum að sjá það að fólk er ekki að virða þessa leiðbeiningar sem nú eru og eins ef við förum að fá mikið á alvarlegum veikindum að þá getum við þurft að endurskoða þetta. Þannig að þetta er svona til endurskoðunar á hverjum degi get ég sagt. Alma Möller landlækni sagði frá því á fundunum að fjarskiptafyrirtækin Apple og Google vinni í sameiningu að nýrri Bluetooth virkni sem hjálpi til við smitrakningu. Þegar hún komin í notkun síðar í mánuðinum verði með samþykki símnotenda hægt að sjá hvaða símar hafa verið nálægt síma þess sem greinst hafi smitaður. En þetta er virkni sem við hefum svo sannarlega vilja hafa núna en við leggjum áfram áherslu á að fólk noti appið því að það hefur sýnt sig vera hjálplegt að rifja upp ferðir af því að fólk er búið að fara víða í sumar. Ástandið hefur versnað, við erum að gera okkur grein fyrir því og þess vegna verðum að standa saman, vinna saman og leysa þetta saman. Virðum fjarðaðamörkin, virðum sýkingavarnar, verum umburðarlynd, sýnum skilning á viðburðum annara, verum góð hvert við annað. Fríið búið og nú tökum við til aukinna varna. Takk fyrir í dag. Tæplega 10% skagamanna voru skimuð fyrir koronaveirunni á Akranesi í dag. Bæjarstjórinn segir að ótti hafi gripið sig þegar hópsýking kom upp en hann gleðst yfir samheldni bæjarbúa sem brugðust hratt og vel við beiðni sýnatöku. Tvær COVID-19 hópsýkingar eru nú í samfélaginu. Önnur á Akranesi þar sem 7 vinnufélagar reyndust smitaðir af veirunni og 3 sem tengdust þeim. Upprunni smitsins er enn óljós. Íslensk erðagreining skimaði í dag íbúa á Akranesi til að fá úr því skorið hvort smitið hafi dreift sér. Já, þetta greipum sér ákveðin ótti hjá fólki en það er svo sannlega búið að mæta þessum ótta með því að hér hefur íslensk erðagreining í samstarfi við Heilbrigðisstofnun Vesturlands farið í það verkefni að skima. Þessi skimun er aðalega gerð bara svona að meta áframhaldandi aðgerðir fyrir þessa stjórnvöld, hvort að grípa aftur til frekari ráðstafana. En til þess að
til þess að meta svona þá er tekin bara svona slempi úrtak til þess að meta hvort þessi komin einhver dreifð smit á þessum svæðum sem hafa verið að koma upp smit. Þetta gekk mjög vel í dag, mjög gott flæði, vant fólk og engin vandamál kom upp. Upphaflega stóð til að taka 450 sýni, en vegna góðra viðbræða skagamanna var bætt í úrtakið og endanum voru 600 sýni tekin. Niðurstöðu úr skimuninni er að vænta innan sólarhrings. Ég er einstaklega glaður að sjá skagamenn taka þessu verkefni virkilega vel og þessu ákallum að mæta svæðið og það er bara einstakt að sjá hérna bara stemninguna sem er hérna á svæðinu að fólk virkilega vill leggja til samfélagsins. Ef að það er smit í gangi þá munum við takast á við það saman en ef að það er ekki þá verður það auðvitað bara gleði efni. Finnst þér þessi hópsýking sem kom upp í Akranesi sem hafa haft einhver áhrif á bæjarfélagið? Já, fólk er bara svolítið náttúrulega eins og ég segi, slegið og bara svona hrætt að maður hugsa náttúrulega alltaf skilur, er ég með þetta eða ekki? Nei, það er alveg gott að komast í svona. Já, fólk er náttúrulega slegið yfir þessu, það er engin spurning, uppkemur aftur svona sýking. Ég hugsa að það er bara hrætt fólk en við áttum nú náttúrulega vona á þessu. Við vissum þetta myndi koma. Finnst þér svona vera samheldni í fólki? Já, mér finnst það nú. Það heldur sé mikið samheldni, það sýnir sér nú bara hér í þessum frábæra framtaki hérna hjá þessu sýnitöku hér. Ég hugsa að þetta sé bara, þessi búið að taka mjög vel á þessu. Bara mjög stolt af mínu bæjarfélagi. Samgönguráðherra segir það eiga eftir að koma í ljós hvort hann beiti heimildi í nýju lagafrumvarpi til að banna hér fjarskiptabúnað frá löndum utan NATO eða EES. Hann segist ekki hafa verið undir þrýstingi frá bandarískum yfirvöldum að sneiða hjá búnaði kínverska fyrirtækisins Huawei. Ráðherra segir að heimildin sé settin í frumvarpið vegna fyrirhugaðrar uppbyggingar 5G fjarskiptakerfisins og af ástæðum sem lúta að þjóðaröryggi og almannavörnum. Verði frumvarpið samþykkt óbreytt þyrftan áður en hann bannaði tiltekinn búnað að afla sér umsagna frá dómsmála og utanríkisráðherra sem yrðu undanþegnar upplýsingarétti. Sérðu fyrir þér að þú munir beita þessari heimild? Nú er einfaldlega sú vinna í gangi hjá Póst- og fjarskiptastofnun og svona meta og ráðuneytunum að meta hvaða tilteknu hlutar þessa kerfis séu með þessum hætti og svo eftir að koma í ljós hverjir hérna bjóða fram sín tæki í það. Þannig að það verður að koma ljós. Þú vísar til þjóðar öryggis, ertu þá að tala hugsanlega njósnir eins og Huawei hefur sakað Við erum fyrst og fremst bara að vísa til þess að við erum auðvitað með þjóðar öryggis stefnu og við erum líka með almannavarnir, við þurfum að tryggja það, við erum í samstarfi í vestrænna ríkja innan NATO og við þurfum að uppfylla alls konar slíkar skildur kvaðir sem að við gjarnan viljum gera og hluti af því er að vera með regluverk sem getur tekið utan það og þess vegna fórum þessi leið. Fram hefur komið að bandarísk yfirvöld hafi þrýst mjög á Evrópuríki að kaupa ekki fjarskiptabúnað frá Huawei. Forstjóri Vodafone segir fulltrúa bandaríska sendiráðsins hér hafa beitt íslensk fjarskiptafyrirtæki miklum þrýstingi í þá veru og Mike Pence, varaforseti bandaríkjanna, varaði Íslendinga við fyrirtækinu í heimsókn sinni hingað í fyrra. Sigurður Ingi segir erlend ríki ekki hafa beitt hann neinum þrýstingi í málinu. Það er ekki borist til mín, neitt slíkt, þannig að ég get ekki svara fyrir það. Ekkert komin einn tilmæli frá bandarískum yfirvöldum? Það er engin þrýstingur komið á, til mín sem ráðherra fjarskipta mála eða einnir ráðandi. Meir en 500.000 kórónu veru smita hafa verið greind í Suður-Afríku. Óttast er að smitin sé reynd mun fleiri. Í Melbourne í Ástralíu hefur útgöngubann tekið gildi. Heilbrigðisyfirvöld í Suður-Afríku tilkynntu í gær að 10.000 ný smit hafi verið greind síðasta sólarhringin og að heildarfjöldi smita í landinu sé komin í rúm 503.000. Á heimsvísu hafa fleiri smit aðeins verið greind í fjórum löndum í Bandaríkjunum, Brasilíu, Rússlandi og á Indlandi. Óttast að smitin í Suður-Afríku sé í raun mun fleiri. Dauðsföll í landinu það sem af er ári eru 59% fleiri en á sama tíma í fyrra. Innan látnu var minnst við þessa kirkju helgina og var einn borði bundin upp fyrir hvern og einn. And so this really was a pastoral representation of the suffering that was taking place. And so I think it's our way of honoring not only the deceased but also their families and loved ones. Í Viktoríufylki í Ástralíu var gripið til hertra aðgerða í dag. Þar hefur smitum fjölgað tæp 700 síðan í gær.
Birk Smith er á 7000. First of all, from 6 p.m. tonight, I am declaring a state of disaster across Victoria. Í borginni Melbourne í fylkinu verður algjört útgöngubann um nætur og einnig verða strangar reglur í gildi á daginn. Nemendur í öllum skólum fara í fjarnám og leikskólum verður lokað. You will not be able to be at any point more than 5 kilometers away from your home for the purposes of shopping for what you need. 36 skipverjar skemmtiferðaskips í Noregi eru með COVID-19. 400 farþegar þurfa að fara í sóttkví. Skipafélagið er sakað að hafa leynt ástandinu um borð. Fólkið var í siglingu á einu skipa norska skipafélagsins Hurtigruten sem sigldi meðfram ströndum Noregs. Það er nú í höfn í Tromsö og meðan heilbrigðisyfirvöld reyna að hafa uppi á 400 farþegum sem voru í síðustu siglingum skipsins. Det är ett svårt krävande arbete. Det kräver massa resurser och kompetens. Einn veiku skipverjanna kom frá Filippseyjum fyrir rúmum 2 vikum. Talið er að farþegi sem greindist á miðvikudag hafi smitast af honum. Nokkuð reiði er í Noregi vegna málsins og hefur skipafélagið verið sakað að hafa leynt því að starfsfólk um borð væri smitað. Alltså var det var dåligt av Hurtigruten och direkt är slätt egentligen med informationen jag fått där. Att det tog så lång tid egentligen för ting var okej. Det var inga inte helt perfekt, men det var en runde där man tar med sig själv och deras system. Dialog med Hurtigruten allerede onsdag och vårt råd var att man skulle sända ut en melding till passagerarna om att det var möjlig smitta ombord på den seilasen så att man fick besked om att man skulle gå i karantän. Vi skulle ønske at passasjerene hadde fått beskjed enda tidligere selvfølgelig, så her kan det godt hende at det forbedringspunkter. Ja, først og fremst er vi veldig lei oss for den situasjonen som har oppstått. Vi jobber nå intensivt sammen med kommunen, sammen med nasjonale smittevernmyndigheter, og vår hovedprioritet er selvfølgelig det, å ta vare på besetningsmedlemmene våre som er ombord i skipet, og ikke minst de gjestene som har vært ombord i skipet. Sjálfvirkur búnaður sem eykur afköst við rannsóknir á sýnum og sýkla og veirufræði til Landspítalans er ekki komin í gagnið, beðið eftir varahlut. Sýkla og veirufræði til Landspítalans hefur fengið ýmsan búnað til að reyna að auka afköst við að skema sýni. Nýlega fekk deildi nýtt einangrunatæki. Sem að getur einangra erðaefni úr 94 sýnum í einu og ef við setjum 5 sýni saman í hverja hólu þá voru við einangra alltaf 470 sýni í einu. Tækið er notað við landamæraskimun en eldri og smærri tæki eru notuð til að skima innanlandssýni. Í byrjun mánaðarins fekk deildin svo þjarka eða svo kallaðan pípetturóbót sem er sjálfvirkur búnaður sem eykur afköst og öryggi. Hann er hins vegar ekki komin í notkun. Þar sem í ljós kom að íhlut vantaði. Tekur kannski viku að setja hann upp og síðan í þannastu viku eftir verslunarhelgi verður hann komin í gagnið. Þá hefur tafist að deildin fá afhend annað einangrunatæki. Það ætti að vera fari í frakt 15. ágúst eða miðjan ágúst, vera sett upp í vikunni á eftir og þannig að það er vonandi komið í gagnið þá í lok ágúst. Karl segir erfitt að segja til hvað mörg sýni verður unnt að rannsaka þegar tækin verður komin í notkun. Það kemur ekki til með að tvöfaldast með þessu en hvað mikið veit ég bara ekki ennþá. En hvað muni gagnast mikið í landamæraskimunum vitum við bara ekki alveg á þessa stundu því að nú á sama tíma er að fjölga sýnum í tengslum við smitin innanlands og við vitum ekki alveg hvernig þróun verður í því en með þessu nýja einangrunatæki þá ættum við að vera mun betur í stakk búin til að takast á við þá aukningu. Þá er von á tæki í nóvember sem ætti að vera komið í gagni fyrir áramót. Það hefur mikla afkastagetu. Við reiknum með að það geti afkastað alveg 4000 sýnum á sólarhring. Það voru bara mjög góðum málum. Þrátt fyrir að bæjarhátíðinni einni með öllu og Akureyri hafi verið aflýst, hefur fjöldi fólks heimsótt bæinn um helgina. Töluverður erill var hjá lögreglunni í nótt og fjölmörg útköll vegna hávaða í heimahúsum. Þá hafa 3 COVID-19 smit verið staðfest á Norðurlandi. Og þar er Óðinn Svan Óðinsson fréttamaður. Óðinn, er ennþá jafn margt fólk í bænum og fyrir helgi? Nei, það er nú svona tilfinning mín að minnsta kosti að fólki hafi frekar fækkað en að fjölga hérna í bænum. Það allavega fer ekki mikið fyrir ferðafólki þessa stundina, en hjá mér er Páley Borgþórsdóttir, lögreglustjóri. Er þetta rétt metið hjá mér, Páley? Er fólk að fara heim? Ég veit ekki alveg hvort það er að fara heim í svona einhverjum töluðu orðum, en það er búið að vera mikið af fólki hérna alla helgina og víða í umdæminu og hérna mjög margir til dæmis á Siglufirði og víðar.
þannig að við höfum alveg fundið fyrir gestunum. Hefur verið mikið að gera hjá okkur? Já, það hefur verið talsverður erill. Það voru hérna mikið háa útköll, bara vísvegar hérna umdæmið og mest náttúrulega hérna Akureyri. Nokkur fíknefnamál, eitt sölumál sem þetta er rannsóknar, ölvunar og hérna fíknefnaakstrar því miður, slatt af þeim. Og hraðastur, talsvert það, 30 hraðasturspot sem búið að kæra fyrir. Það var svo sem ekkit hérna stórkostlega alvælt, hér satt enginn inni helgina, en samt svona fólk hefur þurfti aðstoð við að koma til síns heima vegna ölvunar. Nú hafa verið greint 3 COVID-smit á Norðurlandi, hvað getur sagt mér þau? Já, sko, það eru 2 smit sem hafa verið greint í okkar umdæmi, Norðurlandi eistra. Og það er annað þeirra er sérst erlendur ferðamaður sem búið að vera greina frá fyrir svolítið síðan og hérna hann átti leið hér um. Hitt er einstaklingur sem er búsettur hér á svæðinu og býr hér á Akureyri. Þannig að það sem við verðum bara að læra af þessu að það eru smit í samfélaginu og við verðum bara alltaf að gera ráð fyrir því núna að þeir sem við hittum, þeir geti mögulega borið smit og til þess að hérna, verja okkur að þá verðum við bara að fara eftir þessum reglum sem okkur hafa verið settar, einstaklingsbundna sóttvarnir og passa upp á 2 metra regluna því að það er alveg sannarlega ljóst með við nýstu tölurnar að 13 voru greindir með smit og það af þeim var einn í sóttkví. Þannig að við þurfum að passa okkur. Takk kærlega fyrir þetta. Páley, veitingamenn í Eyjum segja það mikið áfall hversu fáir hafi heimsótt Eyjuna helgina miðað við í hvað stemdi. Þar óttast menn hreinlega að fyrirtæki geti farið í þrot. Þetta hérna var náttúrulega fyrst bara áfall að það yrði engin þjóðhátíð. En við sáum samt fram að það yrði hérna fjöldi samt myndi koma. Ég meina gamli Vestmannaeyingar og allt þetta sko. Hertu reglurnar fyrir helgi hafi sett það í uppnám. Það er svona áfall ofan í áfall, skilurðu. Tíðindin hafi skilið ferðaþjónustu fólk eftir í lausu lofti. Það er versta í rekstri, það er óvissa. Af því að sko, maður með ákveðin starfsmannafjölda, maður með ákveðin eins og ég sagði hráefni sem búið að panta og maður veit bara einhvern veginn eða ekki neitt. Aðstandendur ölstofunar The Brothers Brewery töldu forsendur fyrir því að halda opnu í raun brostnar. Þegar það komin 2 metra regla og fólk má ekki vera í neinum samskiptum nánast, þá er svona þessi grunngildi fyrir okkar starfsemi sem eru að njóta þess að drekka bjór og spjalla og hafa gaman, að þau eru svolítið farin. Jóhann segir mjög þungt högg fyrir Eyjamenn að missa út stórar ferðahelgar að sumri. Það má ég segja það að við höfum 4 mánuði ári til þess að vinna upp hina 8 mánuðina og það er bara þannig, það er bara staðreynd hér í Eyjum. Við vitum það að þessir innlendu ferðamenn hætta þegar að grunnskólar og framhaldsskólar byrja núna miðjan ágúst og að missa núna í raun og veru þessar vikur að það er gríðartök og eflaust er það þannig að það eru einhver fyrirtæki sem að munu ekki ná að lifa það af. Miklir gróðureldar geisa í Kaliforníu í Bandaríkjunum og þúsundir hafa þurft að flýja að heiman. Sumarið hefur verið heitt og þurft og því er óttast að erfiðlega gangi að ráða niðurlögum eldana. Tilkynnt var gróðureldana á föstudag í Tjerridal, nálægt borginni Beaumont í Riversidesýslu. Eldhafið hefur magnast upp og nær yfir 46 ferkilómetra hið minnsta. Tæplega 8000 manns hafa þurft að yfirgefa heimili sín og eitt heimili hefur brunnið til grunna. Hitinn hefur farið í 41 gráðu og landslagið er ekki auðvelt yfirferðar. I can't thank Cal Fire and the firefighters enough that they came through here and laced my house with the red fire retardant and saved my house. Incredible sight to see that much fire coming towards your home. When it would catch onto some heavy brush immediately, it would flare up maybe 20-25 feet and then just shoot back down. We loaded up everything that we needed and we have an RV so we got that ready and we have animals. Gróðureldar eru ekki óalgengir í Kaliforníu og voru mjög skæðir árið 2018 þegar 85 manns biðu bana. Þurrt og heitt er í ár og eldsmaturinn mikill og því er óttast að erfitt verða ráða niðurlögum eldana. So the air tankers are going to paint a red line, a frost check, just above that ridge where the fire is at. Kórónuveru faraldurinn gerir slökkvistarfið erfiðara en ella. Sýna þar mikla varúð á slökkvistöðvum, stjórnstöðvum og eins á vettvangi til að koma í veg fyrir smit. Lögð verður áhersla á að slökkva eldin úr lofti með flugvélum og drónum. Tálknfirðingar vilja fá göngundir Mikladal til Patreksfjarðar. Þeir vilja hefja viðræður við vegagerðina um verkið sem fyrst og koma göngunum í samgöngu áætlun.
Sveitarstjórn Tálknafjarðar lýsti fjallveginum um Mikladal nýlega sem algjörlega ónýtum og hættulegum umferð. Mikladalur er stoppvegur sem liggur á milli Tálknafjarðar og Patreksfjarðar og eitt sá fjölfarnasti á Vestfjarðakjálkanum. Sveitarstjóri í Tálknafjörði segir stöðu samgangna á milli fjarða ólíðandi. Þeir eru óruggar og ótraustar, bæði fyrir íbúa og fyrir fyrirtæki. Og auðvitað er svarið við því er það að það séu göngjur á milli til þess að þetta svæði geti tengst ennþá betur og atvinnulífið sem hér er, að þetta er nú einu sinni eitt atvinnusvæði, sé vel tryggt og aðgangur á þjónustu sé tryggður. Veginn eitthvað sem er eitthvað hér yfir, bara hér til þess milli Tálknafjarðar og Patreksfjarðar, er bara vegur sem er ónýtur og barnsins tíma og það er ekkit hægt að humma það verkefni fram að sér. Það verður bara að grípa til aðgerða. Sveitarfélagi vill hefja samtal við vegagerðina jarðgöng ekki síðar en næsta vetur. Nágranna sveitarfélagi Vesturbyggð hefur einnig vakið athygli á bágri stöðu í samgöngum. Vesturbyggð tekur undir með Tálknafjörðingum og vill líka sjá jarðgöng undir Mikladal. En þau vilja bæta betur og setja önnur jarðgöng undir Hálfdán sem liggur á milli Tálknafjarðar og Bíldudals. Þorpin tvö eru stærstu byggðarlög í Vesturbyggð á milli þeirra liggja bæði Mikladalur og fjallvegurinn Hálfdán. Sá síðarnefndi er einn hæsti fjallvegur á landinu. Ég skal ekki vera svo sem segir hvort fjallið þetta að vera fyrr á ferðinni en auðvitað myndi ég bara gjarnan vilja sjá þetta sem eina framkvæmt og bara gert samhliða eða strax í kjölfarið. Þau segjast bæði merkja þreytu meðal fólks vegna lakra samgangna. Þetta er fjölkjarnasveitarfélag. Og það er þjónusta sem íbúar þurfa að sækja á milli kjarnana. Það gefur auga leið að það er ekki verið að bjóða alla þjónustu í öllum kjörnum. Þannig að til þess að þetta geti gengið, þá verðum við bara hreinlega að fá tengingu með jarðgöngum. Sigurður Jónsson veðurfræðingur spáir fremur hægri breytilegri átt skýjuð að mestu og dálitlum skúrum í flestum landshlutum hiti á bilinu 7-16 stig svalast á Vestfjörðum en hlýjast landið sunnanvert. Sigurður flýtur spá sína að loknum íþróttafréttum og Eva Björk Benediktsdóttir sér þær í kvöld. Ítalinn Giro Immobile tryggði sér í gær gullskó Evrópu sem markahæsti leikmaður álfunar á yfirstaðinni leiktíð og Juventus lyfti ítalska meistaratitlinum 9. árið í röð. Og mikið gekk á í kappakstri dagsins í Formúlu 1 á Silverstone brautinni á Englandi. Lewis Hamilton tryggði sér þá sinn þriðja sigur í röð á tímabilinu. Og loka hringurinn á Hero Open mótinu á Evrópumótaröðinni golfi var leikinn í dag í Birmingham. Helstu frétti kvöldsins, smit hafa greinst allt land að Austurlandi undanskildu. Einungis einn af 13 sem greindust í gær var í sóttkví. Fríið búið, segir yfirlögregluþjónn. Ótti greip sig meðal skagamanna þegar hópsýking greindist í síðustu viku að sögn bæjarstjórans. 600 bæjarbúar voru skimaði fyrir koronaveirunni í dag. Meirinn hálf milljón manna hefur greinst með COVID-19 í Suður-Afríku, í Melbourne í Ástralíu hefur verið gripið til útgöngubanns og reiði ríkir í Noregi og er skipafélag sakað að hafa leynt því að áhöfn væri smituð af veirunni. Samgönguráðherra segir að Bandaríkjamenn hafi ekki beitt hann neinum þrýstingi í málefnu Huawei og 5G, koma þurfi í ljós og hvort hann beiti heimild til þess að banna fjarskiptabúnað til dæmis frá Asíu. Næstu fréttir eru í útvarpinu klukkan 10 í kvöld, vefurinn okkar rú.is er uppfærður allan sólarhringin. Þessum fréttatími lokið verði sæl.